Nau mai, hoki mai ki Te Whanganui-ā-Tara, otirā ki te Whare Pāremata. Mēnā koutou e pātai ana e aha kē ana te karere i Te Whanganui-ā-Tara i tēnei rā, māku e mea atu ki a koutou kei te whakanui a Te Māngai Pāho i tō rātou huritau 25 ki konei ki te Whare Pāremata ā te pō nei. Nō reira, kua waimarie tātou i te heamana tuarua o te Poari o Te Māngai Pāho arā i a Brian Morris kua tae mai ki te kōrero ki a tātou e te rangatira tēnā koe. Āe, kia ora rā te mana. Me te aroha nui ki a koe i te hingatanga o tō kapa ngā hau āwhiowhio i te rāhoro. Tino aroha e hoa, tino aroha ana. Engari pēnei a koe, kua heke rātou i te whutupōro ngaio, kua heke koe i te poari. Rongo au nōnanahi nei i heke ai koe i te poari. Nō reira, he aha ō maharatanga ki te poari i roto i ngā tau e toru i reira koe e noho ana? Ā, ko ngā mahi katoa e kawea ana e te Poari e Te Māngai Pāho, ka kite tonu rā i te whānuitanga, ā, me te hāpai hoki i te reo i roto anō i ēnei wāhi pāpāho, pēnei i a Whakaata Māori, otirā ngā reo irirangi o te motu, o ngā iwi, ā, kai reira tonu te reo e pāohongia ana. Nā reira, koirā te mea tino harikoa ki a au. Ka mutu, nā te mea kua heke koe i te pōri, kua wātea koe ki te tātā i ō hoa o te pōri, ki te tātā i a wai ake rānei, nā, kāo. Engari, e hoa, 25 tau. I roto i ngā tau 25 nei, ki ō whakaaro, he aha ngā mahi nui e toru kua tutuki nei i Te Māngai Pāho? Mōhio tonu tātou he mahi nui kua tutuki i roto i ēnei tau nei, engari, ki te āta whakaaro koe ki ngā mahi nui e toru kua tutuki i Te Māngai Pāho, he aha wēnā? Oh, kātahi pea ko te, ko te pāoho i te reo. Mā ngā reo irirangi, ā, ko ngā reo irirangi kua tū, huri noa i te motu, ā, koirā ngā ara pāoho i te reo, tae atu ki a Whakaata Māori, ā, tērā, tērā. Ā, ko tētahi mea tino, tētahi kaupapa tino nui, ā, ko te pāoho, te rā, te rā maumahara ki ngā hōia, ana, koirā tētahi kaupapa nui i pāhongia, ā, 2006, ana, i reira, ka kite tonu pea i te motu i tētahi momo pāohotanga hou hei whakanui i ērā o tātou i matemate rā i tāwāhi. Nā reira, ā, ki au nei, koinei pea ētahi kaupapa e toru ā, i roto i, i te wā. Tēnā koe. Rawe, rawe tēnā whakautu. Nā, kua puta te rautaki a te kāwanatanga, te Maihi Karauna, ko te wawata nui, ko te wawata hao nui rānei, kia kotahi miriona tāngata kōrero Māori hei te tau 2040. Ka aha Te Māngai Pāho ki te āwhina i te kāwanatanga ki te whakatutuki i tērā whāinga? Ā, Ehara mā Te Māngai Pāho anake tērā e kawe, nē. Ā, kei te mahi tahi me te Te Whare Reo Mauriora ki te kawe, ki te tutuki i tērā whāinga, ā, me, me te mōhio anō, ā, mā tēnā, mā tēnā e whai wāhi atu. Nā reira, mehemea i whānau mai te whakaaro i roto i Te Māngai Pāho, ā, kua whakauru mai, ā, kua tū mai ko Te Whare Reo Mauriora, ko wai ka mōhio, ā, ko wai atu anō ka haramai ki te āwhina i te kaupapa. Engari, ā, ko te mea pai, he whāinga tērā hei whai mā tātou katoa. Kei te pōkaikaha tonu ētahi o te ao pāpāho Māori i te mea kei te rere tonu te whakapae ka poroa ētahi o ngā reo irirangi Māori, ka poroa tētahi o ngā ratonga karere, te karere, te ao Māori News rānei. Kua heke koe i te poari, āe rānei kei te tika wēnā whakapae e rere, e rere nei i tēnei wā nei? Ki taku titiro, taku mōhio hoki, kāre e pērā ana te whakaaro o Te Māngai Pāho. Ā, taiho ake pea, ā, mō te arotakenga e haere nei, ā, kia kite tonu pea, ā, pēhea rawa, ā, te hiahia o, o ngā rōpū, o ngā, o ngā reo irirangi. Nā te mea kei a rātou tonu pea ngā kōrero. Ā, nā, nā reira, ko taku titiro he pērā. Ehara i te mea kua tau ētahi whakaaro. Tukua tonu mā te arotakenga e haere i tana haere, ā, taihoa kia puta atu ngā huanga o tērā kaupapa. Kei te pūmau tonu a Te Māngai Pāho ki te te ariā o te neke whaka te katau me te ariā o te whai i ngā tūāpapa matihiko hei ara whakamua mō te ao pāpāho Māori. Ā, kei, kei, kei te whai tonu i tērā whakaaro, ā, mō te neke whaka te, te katau, ā, e ū tonu ana ki tērā whakaaro, ā, me te mōhio anō, mā reira ka kite tonu i te nekehanga o tētahi mai i te kore, ana, ā, i te ara poutama, ā, kia tae pea ki te, te angitū o, o te reo. Nā reira, tērā, tērā. Ā, me te mea hoki, ā, ko te, ko te hiahia tonu, ā, he aha tō pātai tuarua? Mō te matihiko. Ā, ā, ō, kei konei, nē, kei konei, kei to, kei konei te ao. Koirā te anamata, nē rā, koirā te anamata. Kei konei, me ōna anō āhuatanga, kāre e taea e tātou, ā, te waiho i tērā taha. Engari kei te kite atu i ērā rōpū, ā, ā, kua, kua nanao atu, ā, ki ōna hanga, ā, hei ara anō mā rātou. E hoa, tangata whakaaro nui koe, ka tuakoka te poari i tō korenga. Engari, e hoa, 25 tau kua hipa, he aha kei mua i te aroaro? Te 25 tau kei mua i te aroaro, he aha ō wawata, he aha ō hiahia mō te rāngai pāpāho Māori hei roto i te 25 tau kei mua i te aroaro? E koi ka mōhio. Hoi anō. Ā, ki au nei. Tētahi kotahi, tētahi kotahi wawata. Ki au nei, ki au nei, ko, ko tēnei hoki tētahi ara e hāpai tonu i tō tātou reo, nē, ka pāho tonu i, i te reo, ana, ki ngā kāinga, ki ngā wāhi katoa, ā, kia rangona tonu, kia rangona tonu, kia kitea tonu. Nā reira, ā, kai te titiro au ki te mata, ā, nā reira, me pēnei pea, kotahi te mata, manomano ngā whatu, nē, e mātaki ana. Nā reira, ki au nei, ā, mā te pērā, ā, ka kaingākau mai te hunga e kai, e, e hiahia ana ki tō tātou reo, ā, mā reira hoki e hāpai hoki i tō tātou reo, ā, ki, ki tōna taumata, nē. Nā te mea kua puta tēnā whakatauākī mō te mata kotahi i runga i te karere, kāre e kore ka horapa, puta, puta, ana, ka rongonui tēnā whakatauākī āu i roto i ngā tau e tū mai nei. Mihi ana ki a koe e te tuakana Brian, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe me te rawe hoki o tēnā kōrero. Kia ora rā.